khunju khergwi kaham khe khna de. Nini samung tangjak khe to tangjak khe ta nwng sai de makha ba ha. Tangya satung khlai tong nwng. Hey guys, bahai tongbai norok, kha khlaio norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khai nadi. Haikhe Websongs ni upcoming Kokborok movie phai tongo haikhe o Kokborok movie o sabo sabo samung khlaikha tei buphuru mo movie release wngnai o borok saimana bagwi video no paithak jora nai tongdi. Tei o Kokborok toke swnamthani o tamo tamo jwngjal phaikha tei bobo hai khe o Kokborok movie ni samung choliwi tong tei actor sabo tei actress sabo o video ni bisingtwi norok saimanai tei chini dara Stephen Debbarma tamo kok saka norok khwnarwi naidi kisa. Onek chwng shooting khaitini chini onek hard work tongmano, saimano. Haiphano chwng a kosto ni bisingtwi kwbangma problem ni bisingtwi chwng o film motamoti khai tongo. Ang wngkha o film ni director tei camera tei editor hisabe ang samung khai tongo. Ani mung Stephen Debbarma. Tei norok this year norok nai mannai film no, ni gana gini puja gana rok. Ang o film ni bagwi onek excited tongmani. Hinkhe finally ang ani kaisa film hini ang tini khai tongo. So ang excited ni plus ang tini onek khusi bo wngkha je ang man o film ni kaisa part. Saboni bagwi nongno jotono hambai tei film no naina tabuk. Editing ni samung to chwng choli tongo, motamoti paijak to shoot, prai 70% paijak, gan bo kisa tongkho. Recently je ani film je duita khaijakmani, Busulwng bai Chaito, hwnkhe film to khaikha hwnkhe chwng kisa misa bul wngo hai riba, hwnkhe ah jaga mistake rok tongo, kwbangma mistake tongo, tamo kisa kwbangma tongo ang saimano. Haiphano chwng budget issue ni bagwi chwng abono nukwi manya. Haiphano budget komni bising chwng bai khe kaham khai man. Kwbangma mistake no hoito chwng sikha. O jaga tei kisa improvement chwng khaikha. Haikhe bayapsong norok o bwskangni video ni bisingtwi no saimankhana o film khlaithani o bwswk hard work khlaijak tong eba bwswk jwngjal rok phai tong. O kosto ni bisingtwi no o film no swnamjagwi tongo. Haikhe bayapsong norok oro actor tei actress rok no bo sini mankhana. Actor o tongo Manoj Debbarma tei actress o tongo Sebika Molsai. Haikhe bayapsong o movie khlaithani o bebak no jwngjal rok bo phaikha tei agini slai bo o movie o teisa improvement khlaijak kha hinwi chini dara Stephen Debbarma bo saka kwbangma chaya rok eba mistake rok no improve khlaijak kha hinwi sao tei o movie dakti no release khlaijaknai bwskangni puja rogo tei omoni update rok phaikha hinkhe ang norokno dakti no rwnai. Haikhe bayapsong video no paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Haino hai next video o malai phinai. So jotono kaham tongdi. So bye.